Hello, sari kaham jotono. Twi phai tongo, twi khogra hai wngma se. Twi si busu rok khe phainai rokno phunuknai. Ha rok bo bwtwi le dala se tana khe phai tang twi kwdwkma rok pho lab se kwrwi kha se wngkha khe ba. O twi sarok rojak janai bele no twi kwdwkma sarok hai ba mwthak rok sranai hana ta. Bo se yang le ha rok bo bwtwi khe se phai tong nang kha phunuknai tini rokno. Chaya nai hai ha rok bo bwtwi se tak oro kisa chwngsai thang kha do. Oro khe swkang dajak jak bele hani bagwi ha swk. Nirok ni yang se hai rok khe twi phai sabai gra di. Nai le. Oro kaham khe phai khe oro kaham khe phai rok se. Omo ha rok bo bwtwi tongya ta. Tano oro bo thangnai khe oro bo tak se oro twi sok khono koi ang bo kisa late late khe sogwi mano. Chiko waisa ba. Omo ta twi le chwng lang liya wng ang bo tana stor rok twi rumu rok phai hakhe sa banai rw. Ai twi maga mang ta somoi thang doro. Yatheng sujaknai rw dai narwk se hani yang. Oro dai nai phigra. Khongsa se kosom kising kwbangma sika. Swkang kwchwng khe se phai tongo do. Swkang room wng pai hwnwi rokno phunuknai swkang phaimani. Olai swkang aswk kwchwng khe se phai tongo, hothat sa khe room wng ha kisa. Takhe room wng pai hana bwle. Masa se kaham ma rwkha balti thaisa se. Somoi le hakhe se thang tong ha. Hwnkhe ba twi rwnai le sijak jaya ba somoi wng ha. Mwthak rwnai no bwle kwdwk rw ha bwle he. Yang le twi si namaya ha yama khe. Kisa chwngsa ha de hinkhe. Khithai rok pho ma danai kha. Kisa le chwngsa la ha. Tamani bagwi tini chini oro mami rok sunglai hwnmale je kosto khainai rok hospital tongnai rokno nok thusa mai charo laimani hi chenglai jakjakmani ka. Yang ulai naidi. Ulai naidi. Omo sui phatwi sui khe phai tongo bo. Mami thok bai ni hena. Le yang mami sungnai le. Le ani channel no subscribe khai. Le mami sungnai rok mwkhang nai bai di sini tong bai na. Yang le botri sa sima salai nai phu botri. Content creator na. Yang bai masa content charomani aswk bai content creator. Sondi ba oro roi jak le ang ba. Oro sondi ba tong le. Khe mami rok already mobile jak no tak mai kaisa tei kisa sung tongo. Hwnkhe pai ha tei thung mobile jak ha chaka sak mui rok thok bai ni ha. Chode. Bwrwi kaham kaham rok se mami sung bai sinai thok bai ni. Bwrwi kaham phano ha kalani ri si. Badra beri. Le mui sung tongo, swba sung phunuknai. Le cook woman. Ma cook. Cook woman. Cook man ya ko cook woman wngkha kono bwrwi ba. Yang mai tei kisa boksa lai tongo twmani bagwi ni mai. Oro, oro khe muilok sungjak, lamra, muilok. Mui sung kwrwngma mang se kana. Oro last o doniya. Oro khe godok ule naidi o sera naiwi se thok tong tong na khokleng bai alu aro e godokjak. Oro khe mui o kha alu tomato rw lai ya kho o dara ni bata nara ya kho na da kotor bata. Nirok twi rw ya kho sakha na kotor bata narwk rw lai maya de. Tani tabuk rw ni bo kisa kom ni ble. Rw ya kho ehe ang khe yok srem jak phuru da kotor bata narwk rw ma. Khna rw mo. Mangso ni bata tomato. guys, tak baji tongo 10:30 rok wngkha na. Aswk rubber waisa langwi kosto ma khe rang roi paima se ta hai hai mama bai twlangkha. Nai phalo nairima si rang ya kho hin hwnjagwi. Tak thwiya nai langlai ma tongphio. Thwiya nai langlai ma tongphil ha. Tabok si. Yang khe wakre wakra rok se nanglai tongnai bo. Wakre se nai tongnai wakre. Yang khe sotwi rok langjak, desi sotwi. Nora roi phere rwi 1 bosor, 2 bosor ni bagwi narwknai ta. Kokroma o kisa tukla kwna. Kokroma o tukla. Kwchang wng hamba. Twi choice rok pisni. Khaliya hinde. Song tu twi yang rok lai sini ko. Rang praja hingke rok. Praja hingke rok mai. Duk hangke bo. Berai muchung jak tong, phataro wngkha muchung jak tong. Tong kasna. Kasnai phataro. Kasnai phataro. Ha? Chi, chi. Basa dima. Phataro kaslai ne. Maijak tongha ko bo. Pen rok se boni. Aswk jora half pen rok paijak lai ya khona. Bondo twi. Omo pai rwmani. Kotor kuk khe buduk khaso laijak se mangai se. Hello guys, sari kaham, sari kaham. Hello guys. Hello guys. Sari kaham. Tama khai tongbai, hwnwi ma. Chwng le khedo o achuk tong phai lai bo. Tung phla la hana tini le. Pa kolom twi ma phai dro ma wng ha ble tini tungmani. Fan ma rw la ha. Fan twlwk twlwk khe guri nai no tur no tor rw ya chini, chini khat sida ni khe fan direct jatta bokho tur ma hwnkhe bono khe rw lai liya tei beisa digi. Tei beisa digi no rw ma rw lai hana twlwk twlwk no ma. Ma bo maijak la ha mwktwi rok kaham khe ma liya hai oro nokbar sio hai si bono yak twi kolok kahnai rok chwng rwi ma twi phai sio. Bonto twi pai rw mani bonto twi bwsa kotor kuk pai ha kotor kuk kho. Buduk rok khasoi ma rw lai sio na. Tep jama na. Phatar lama muchung manta boni ya selejak tong hwnkhe ba lama roi twi phelai mani. Joto ma khai tongbai ani family rok, ani YouTube family rok. Bo ha Facebook rok bo ha ta kainani jaga thanai tongba. Ani YouTube to ba ekdom video rok kisa ba dajak liya. Hai pas da bo musuk liya koi bo. Tani hwnmale ang khoksa pas ma chanai jato pai si kwrwi kha. Ang bo time rw maliya. Oh, God bless you. Ang bo time rw maliya. Video rok time to time da maliya. Earning bo wng liya. Hoi, hoi. Jang wngya tino, bwsa bai bo palai lai, pailai lai liya hwnkhe ba nama. So, jotono kaham tongbai di. Nirok jotono. Chini mini vlog rok nai tongbai di hwndi ma. Ang teisa toglano hakhe nilok bai malainai na. Ang teisa toglano hakhe video rok kaham khe khaisinai. So, bye bye, jotono sari kaham tei jotono kaham tongbai di. Bye bye, bye bye. Ih! Thogo. Saichung bwkhanai sasai haino tonglang khlaio. Bo mai tongo do. Naidi bahai khe bana nai tong. Tamo sojak bo khwe khwe. Bapre. Thogo. Thogo. Thokmani. Tamo sugo. Tamo sugo na. Nwng tamo sugo. Tamo sumani khutui rok soroi bela. Ha?